Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar dostlarım. Bugün tasarımıyla göz dolduran, boyutu küçük ancak performansı çok büyük olan bir mekanik klavye inceliyoruz. Hepinize selamlar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün az önce de belirttiğim gibi sizin zaten başlıktan da gördüğünüz gibi bir mekanik klavye incelemesi yapıyor olacağız. Bugünkü mekanik klavyemizin adı ise şöyle göreceğiniz gibi Vomier markasının K66 modeli olacak. İsterseniz hiç lafı uzatmadan incelemeye başlayalım. İncelemesine öncelikle her zaman olduğu gibi kutu tasarımından başlamak istiyorum. Ön tarafına baktığımız zaman sade düz bir yapı bizi karşılıyor ve genelde kutunun her tarafı da böyle sade bir yapı şeklinde bize geliyor. Beyaz, ön tarafında sadece şurada Vomier ve altında küçük yazılar olan bir şekilde bize geliyor. Yan tarafını çevirdiğimiz zaman Colored Glaze yazısını görebiliyoruz ve yine bu tarafına baktığımız zaman burada da yine Colored Glaze yazısını şöyle size de göstereyim. Birazcık parladığı için pek gözükmüyor olabilir. Colored Glaze yazısını burada da görebiliyoruz. Sağ tarafına baktığımız zaman burada 66 key yazısını görebiliyoruz. Yani 66 tuştan oluşan bir yapıya sahip bu klavyemiz birazcık küçük bir model. Zaten onun için şurada gördüğünüz gibi ben bir yer açmadım. Ayrıyetten bir yer açmadım klavyemi göstermek için. Çünkü gerçekten çok küçük. Hani masada hiçbir yer kaplamayacak boyutlarda. Bunu da birazdan detaylıca inceleyeceğiz. Boyutlarını size detaylıca aktaracağım. Aklınızda rahatlık olsun diye. Ve yine baktığımız zaman bu tarafında kırmızı switch olduğunu görebiliyoruz. Başka bir switch seçeneğini burada göstermemişler. Sadece kırmızı switch bir model olduğunu böylelikle anlayabiliyoruz. Bunu dedikten sonra arka tarafına birazcık bakalım. Arka tarafında yine şurada Vomier yazısını görebiliyoruz ve alt tarafında bazı küçük detaylarından bahsediyor. Bunları da birazdan detaylıca bakacağız. Ve sağ üst tarafına baktığımız zaman RGB ledlerle desteklenmiş olduğunu görebiliyoruz klavyemizin. Şimdi kutumuzun tasarımından da bahsettik. İsterseniz gelin kutumuzu açalım. Klavyemizi ortaya çıkartalım. Şöyle kutumu açmaya başlıyorum. Şöyle bir kablo geliyor. Bu şarj kablosu falan değil. Böyle düşünebilirsiniz. Ancak şarj kablosu falan değil. Bunu şimdi kenara alıyorum. Birazdan bahsedeceğiz. İçinden şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bundan da birazdan bahsedeceğiz. Ve klavyemiz şu şekilde bizi karşılıyor. Gerçekten sağlam bir şekilde bize ulaştığını söyleyebilirim. Etrafında süngerler olması gerçekten korunaklı kılmış. Klavyemiz kutusundan hiçbir şekilde hasar almadan geldi. Bu da güzel olmuş. Diyelim ve kutumuzu şimdi kenara alabiliriz. Klavyemizin de incelemesine birazdan geçeceğiz. Öncelikle şu kullanım kılavuzundan bahsetmek istiyorum. Kullanım kılavuzu şöyle gördüğünüz gibi tek bir kağıt şeklinde geliyor. İki taraflı. Ön tarafına baktığımız zaman İngilizce yazılarla klavyemizin özelliklerinden bahsettiğini görebiliyoruz. Arka tarafını çevirdiğimiz zaman ise burada Çince mi Japonca mı ne olduğu belli olmayan yazılar bulunuyor. Yine burada da bu şekilde bu dilde anlatılmış klavyemizin özellikleri diyelim ve bunu da artık kenara alalım. Evet, ben şöyle şunu birazcık şuraya iteyim. Birazdan klavyemi bağlayacağım ama öncelikle şöyle paketinden çıkartalım. Şunu da kenara alalım. Şimdi bir de şu poşetinden de çıkartalım ve klavyemiz karşımızda şu şekilde geliyor bizim karşımıza. Baktığınız zaman gerçekten bir klavyeye göre çok küçük bir yapıda olduğunu görebiliyoruz. Sağ tarafta nümerik tuşlarımızın olmadığını görebiliyoruz. Üst tarafta Fn tuşlarıyla kontrol edebildiğimiz F1, F2 tuşlarının da olmadığını görebiliyoruz. Birazdan bunların detaylıca incelemesini yapacağız ama öncelikle birazcık tasarımından bahsetmek istiyorum. Tasarımına geldiğimiz zaman dediğim gibi küçük bir yapıya sahip. 32 santim uzunluğa, 11 santim yüksekliğe sahip bir şekilde klavyemiz karşımıza geliyor ve yine baktığımız zaman 30 mm bir kalınlığı bulunuyor klavyemizin. Gerçekten ergonomik bir tasarıma sahip olduğunu ben söyleyebilirim. Klavyemiz gerçekten masa üzerinde hiçbir şekilde yer kaplamıyor. Gerçekten çok iyi bir ergonomik tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Tuşlarımıza geldiğimiz zaman İngilizce Q şeklinde bizim karşımıza geliyor. Maalesef ki Türkçe versiyonu yok bunların. Şurada gördüğünüz gibi burada Türkçe karakterlerin olduğu, normalde klavyelerimizde Türkçe karakterlerin olduğu yerlerde Türkçe karakterler bulunmuyor. Bunun yerine başka çeşitli karakterler burada bulunuyor. Harf değil ancak sadece noktalama işaretleri gibi bazı özellikler burada yer alıyor. Bunları söyleyebiliriz.
söyleyebiliriz. Onun dışında baktığımız zaman şu arka tarafına polimer yapıda geldiğini söyleyebiliriz. RGB'yi destekleyen bir yapıda. Gerçekten çok iyi bir RGB ışıklandırması var. Buna da birazdan kablomuzu bilgisayarımıza bağladığımızda göreceğiz. Gerçekten çok iyi bir RGB ışıklandırma sunuyor. RGB şöleni yaşatıyor bize. Aynı Game Power Saber gibi. Onu da hemen buradan belirteyim. Eğer elime geçerse Game Power Saber'ın da incelemesi yakında kanalda olabilir. Bunu da belirtelim. Saber'a benzeyen bir yapıya sahip Vomier K66 oyuncu klavyesi. Daha doğrusu mekanik klavye, oyuncu olduğu vurgulanmıyor. Bunu da belirtelim. Gördüğünüz gibi beyaz tuş yapısında bize geliyor. Gerçekten hoş olmuş. Hani normalde baktığımız zaman genelde siyah bir gövdeye sahip olduğunu görüyoruz klavyelerimizin. Ancak bu klavye beyaz bir yapıda bize geliyor. Şöyle arka tarafını çevirdiğim zaman burada şöyle gördüğünüz gibi yükseltici bir ayağının bulunmadığını görüyorum. Sadece şurada kaymasını önleyen ayaklar bulunuyor ama bunlar da gerçekten çok küçük ayaklar. Böyle açıp kapamalı bir ayak bulunmuyor. Birazcık eksi olmuş bu. Böyle koyduğumuz zaman bunu arka tarafını birazcık yükseltemiyoruz. Bu birazcık kötü olmuş. Bunları söyleyebilirim. Evet, tasarımından da bahsettik. Klavyemizin isterseniz ben şimdi klavyemi bilgisayarıma bağlayayım ve hem birazcık RGB'sinden bahsedelim hem de klavyemizin daha detaylı özelliklerinden bahsedelim. Şimdi ben klavyemi bilgisayarıma bağlıyorum. Ama bağlamasına geçmeden önce şu kablosundan bahsetmek istiyorum. Bu kablosu klavyemizin bilgisayara bağlamamızı sağlayan kablosu Type-C uçlu bir şekilde bizim karşımıza geliyor. Yani istediğiniz gibi eğer şarj kablonuz falan uyumluysa bunu istediğiniz gibi Type-C girişli klavyenize takıp kullanabiliyorsunuz. Gerçekten güzel olmuş. Yani kablolama açısından bir özgürlük sunduğunu söyleyebilirim bize. Ve şöyle gördüğünüz gibi gerçekten bayağı uzun bir kablo yapısıyla geliyor. 1.8 metre uzunluğuna sahip bir kablo bizi karşılıyor ve gerçekten çok kaliteli bir plastikten yapıldığını ben söyleyebilirim kablomuzun. Ve şuradan da şöyle göreceğiniz üzere Type-C yapıda bir şekilde bizim karşımıza geliyor klavyemizin kablosu. Ve USB ucuna baktığımız zaman ise USB'miz yine normal bir USB ucu, altın veya altın kaplamalı bir uç değil. Bunu da belirtelim. Ve şimdi bilgisayarımıza bağlayalım klavyemizi. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayarıma bağladım klavyemi ve ışıklandırmaları hemen gelmeye başladı. Şöyle arka tarafını da gösterelim. Gerçekten çok güzel bir RGB ışıklandırması var klavyemizin. Şu an güneş ışığı vurmasına rağmen ben hiçbir şekilde zorluk çekmiyorum klavyemi. Işıklarına bakarken çok net bir şekilde belli olduğunu söyleyebilirim. Ancak şu an siz görmüyor olabilirsiniz veya renkleri biraz titreyerek görüyor olabilirsiniz. Ancak böyle bir durum söz konusu değil. Bu tamamen güneş ışığının vurmasından kaynaklı bir olay olduğunu söyleyebilirim. Evet, isterseniz şimdi ben size switchlerinden birazcık bahsedeyim. Switchlerinden şöyle bir tanesini çıkartarak, tuşlarımızdan bir tanesini sökerek switch'ini size göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı switch bir yapıya sahip şekilde bizim karşımıza geliyor. Ve Gateron marka switch'ler bizi karşılıyor. Burada Gateron kırmızı switch bir şekilde bizim karşımıza geliyor klavyemiz. Ancak videonun girişinde sadece kırmızı switch yapıda olduğunu söylemiştim. Ancak burada yanılmışım. Az önce Banggood'un kendi sitesinden baktığım zaman bunun tam 4 tane switch seçeneğinin olduğunu gördüm. Bu 4 switch modeli, biri siyah, diğeri kahverengi, biri mavi switch ve biri de bizim şu an elimizde bulundurduğumuz kırmızı switch modeli. Şuradan da görebiliyorsunuz, Gateron gibi gerçekten kaliteli switchler üreten bir markanın switch'ini kullanmış burada Vomier. Bunu belirtebilirim. Şimdi bunu tekrar takayım buraya. A few moments later. Evet, gördüğünüz gibi çok küçük bir klavye olduğunu söyledim ancak ağırlığı küçüklüğüne, boyutuna oranla birazcık fazla, 580 gram bir ağırlığı bulunuyor. Ancak sizin için bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Zaten çok küçük bir yapıya sahip ve 66 tuştan oluşuyor demiştik. Gördüğünüz gibi nümerik tuşlarımız burada yok ve üst tarafta FN tuşlarımız, yani F1'den F12'ye kadar olan tuşlarımız yok. Ancak bunlar yine şöyle klavyemizin içine yerleştirilmiş. Şurada ön taraftaki tuşlara bakacak olursanız burada F1'den F12'ye kadar olduğunu tuşların görebileceksiniz. Bunları yine FN kontrolüyle kullanabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde sıkıntı yaratmıyor. Bu F1, F12 tuşlarının burada olması gerçekten ergonomik açıdan çok iyi olmuş. Bunları söyleyebilirim. Ancak bunun yanında multimedya tuşlarımızın olmadığını söyleyebiliyorum. Multimedya tuşlarının olmaması birazcık kötü olmuş. Ancak böyle bir bu kadar küçük bir yapıya sahip klavye için multimedya tuşlarının olması zaten beklenmezdi. Multimedya tuşlarının olmaması bir eksi değil aslında. Şöyle bir ergonomik yapıya baktığımız zaman ve klavyemizden bahsedeceğim bir özelliği daha, o da driver'ın olmayışı. Driver'ın olmaması da açıkçası birazcık kötü oldu. Evet, klavyemizin birazcık da fiyatından bahsedelim. Şu an klavyemiz Türkiye'de bulunmuyor. Türkiye'de satışı yok. Sadece Banggood'da ben bunu görebildim. Banggood'da da baktığımız üzere 469 TL bir fiyata sahip ve yeni kullanıcılar için, eğer Banggood'da daha önce üye olmadıysanız, yeni bir kullanıcıysanız 18 dolarda indirimi bulunuyor. Bunu kaçırmayın derim. 18 dolar gerçekten ciddi bir rakam. Böyle bir klavye için
çok iyi bir fiyata almış olabilirsiniz. Tabii gümrük vergileri vesaire bilmiyorum. Onlar tamamen sizin aklınızda bulundurmanız gereken şeyler. Bundan da bahsettikten sonra artık klavyede bahsedeceğim bir şey kalmadı. Evet, bugün sizlerle beraber Vomier K66 mekanik klavyesinin incelemesini gerçekleştirdik dostlarım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve yine videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki zil tuşuna bir kere tıklayarak videolarımdan yayınlandığında haberdar olabilirsiniz ve fiyat performans serimize güzel bir destek vermek istiyorsanız da videoları beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kanalımızın daha hızlı büyümesine yardımcı olabilirsiniz ve ben de bu sayede sizler için daha fazla içerik üretebilirim. Bunları da söyledikten sonra artık diyebileceğim bir şey kalmadı. Malum virüsün daha çok arttığı günlerdeyiz. Bunu da belirteyim. Kendinize dikkat edin. Maskelerinizi lütfen takın. Çünkü sokakta dolaşırken görüyorum kimse bu kurala uymuyor. Kimse dikkat etmiyor. Bunları da söyleyelim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.